Yec'hadur, penaos komz dija, lâret, pouez ur normoù hag penaos ur barregezhioù dre skriv hag a-hend-all pragmatik penaos e vez komzet. Bon, re hir e vez komz er-benn pep tra, neuze peoc'h gannigañ deoc'h e kentoc'h sellet doc'h an traoù-se. Hag marse ma dere hir a-hend-all e vo marse troc'het hag lâret enfin gwraet buanoc'h aveit traoù zo. Neuze, fonologiezh da gentañ, da lâret eo un distagadur penaos e vez distaget ha dreist-holl peseurt diforc'h neuze etre brezhoneg ur vro hag ur vugale. Aveit ur penaos ur labour-se neuze on peut a-bar ur c'hlas divyezhek neuze ne oa ket ur c'hlas Diwan, ne oa ket dre soubidigezh met hanter-hanter. A-bar e hanternoz ur Morbihan met ne c'hellan ket lâret muioc'h. Emañ kevrinek an dra-se, tuet eo an dra-se aveit penaos dre metodologiezh, dre etik, dre deontologiezh ma karet. Neuze e c'hellan ket lâret peseurt skoul eo. Ur skoul ata a zo e bro Gwened hag neuze ur penaos pezh a zo un dra vat en ur mod ker A-barh ar vro-se neuze hez un hengoun aveit standardizañ ur yer a zo dishañval doc'h ur vro a zo amañ bro KLT kwa dre vras. Neuze pa vez komzet pa vez lâret brezhoneg standard mar a ver petra eo ur brezhoneg standard ur pezh a zo amañ ur brezhoneg disliv pe ne vez ket kalz a liveù ma karet a zo ur sintezenn en ur mod hag ur brezhoneg eus-se. Ya, mont a ra betek bremañ. Hag e bro Gwened neuze ur penaos hez tu de lâret neuze emañ ur brezhoneg neuze get ur liv dishañval-krenn. Neuze aesoc'h e vo Gwened. Hag ur wech lâret an dra-se, ba pa vez penaos klasket peseurt brezhoneg a vez komzet er skol, brezhoneg standard neuze, puis brezhoneg bro Gwened. Ma sellet doc'h ur programm skol, penaos setu pezh a zo tu da lenn. Nebeut a dra a zo a-fet distagadur, a-fet variezon ur brezhoneg. Setu un dra. Les mots de plus d'une syllabe sont accentués sur l'avant-dernière syllabe, hormis en vente, qui privilégie la dernière syllabe. Par exemple, ar voger, de la redé, penaos net gwir, ivez ur skoulerian, puis ur skouliatar dre vras, e klar mougain ur brezhoneg Hag brezhoneg Bro-Gwened da skouer. Plas a zo er skolioù a-bar ar programmoù a ra aveit ur variezon. Neuze pec'h a zo penaos n'eo ket imaj ur skolaerion marse ne ran ket trawal aveit diskouez an dra-se kwa. Neuze petra peseurt diforc'hioù zo tu de welet etre ur brezhoneg standard neuze ha brezhoneg Bro-Gwened. Dre vras e c'hellan deja penaos renablañ ar piazh-ra-se. Ur ZH, distagañ Z pi H, un taol-mouezh àr un eil silabenn da vezañ, pi àr ur silabenn da vezañ, K, G, sk, st neuze distagañ del-se pi ch, j, ch, ch hag rar neuze an traoù-se a zo penaos perc'hioù hag ur vro, hag en deur all ur liester ou, distagañ ou pi ou, eu. Ur wech ma penaos ma klevet rac'h an traoù-se a-barh brezhoneg un-dain e c'helled tui lâret emañ an dra-se brezhoneg Bro-Gwened dreja, dre vras. Met e gwirionez, pe sellet doc'h an traoù penaos emañ e gwirionez neuze ne glota ket gant Bro-Gwened a zo ur ya betek amañ hag e gwirionez a-fet un taol-mouezh da skouer emañ luietoc'h an traoù. Ha memes tra aveit ur tch-tch da skouer etre k ha ch, emañ brasoc'h war an takad aveit Bro-Gwened. Hag aveit ur liester, an distagadur ou pe ou, aou, eu, neuze muioc'h a variezon eus zo kentoc'h aveit an dra-se. Met bon, aveit aesaat e c'hellan penaos chomel get ur riterioù-se. Ha pezh a zo dija get ur c'hartennoù mes Jolette, e c'hez war tu d'ober un diforc'h etre vente standard, vente lokal, ma karet. Neuze petra vez klevet a-barh ur skoliaou e gwirionez. Bon, amañ ur un tañva hag ur brezhoneg-se, brezhoneg ur vro, bon, penaos ne vez ket klevet mat an de, de birc'hal. Ha neuze, petra eo a-barh, penaos emañ an traoù a-barh ar skoliaou? Ba setu neuze e c'heller lâret èl-se emañ en ur mod brezhoneg ur vro get kriterioù a zo tost doc'h ur penaos Bro-Gwened bro standard ma karet. Neuze emañ un tammig mouget brezhoneg ur vro gant ur brezhoneg standard pa vez un tammig dishañval ur wech, pa vez penaos un tammig diforc'hioù bihan evel-se. Hag oc'hpenn, Ez ur brezhoneg standard a vez gwir, da lâret eo un distagadur Z, un taol-mouezh an eil da vezañ, ra bon, ur c'hriterio bet da diraok. Hag eus zo ivez, e levezonañ, e penaos e waskañ ur brezhoneg penaos a Vro-Gwened ma karet. Hag ez eo er galleg, peogwir emañ gallegeurion ur vugale. Ha dreist-holl, ur sort brezhoneg penaos standard a vez klevet mar a ver get ur vugale amañ, a zo ur brezhoneg bet levezonet dija get ur galleg ha kollet gantañ un taol-mouezh an eil silabenn mar a ver. Setu penaos emañ an traoù evit gwirionez. N'eo ket just penaos ur brezhoneg, brezhoneg ur vro doc'h un tu ha brezhoneg ur skoliaou a zo e vougain an eil hag penaos e vougain un all quoi. E gwirionez setu petra zo tu da welet ar bar ar skoliaou aveit ar vugale. Neuze penaos emañ an traoù evit gwir. Setu neuze, aveit sklaeraat an dra-se, am eus savet ur c'houlennaveg, bon, amañ pas just ur penaos ur un tamm bihan, neuze 17 ger ha frazennoù evel-se zo bet chwezhet hag dibabet espreskaer aveit diskouez distagadurioù hag oe didennus da studial aveit welet penaos e veze lennet gant ar vugale, quoi, ma karet. Bon, muioc'h hag evel-se e oa tu neuze da welet hag-eñ aveit ur ger mell neuze artikl ar pe ur, penaos ur liester ou, ou pe eu, un diftongenn amañ neuze oa pe oe ha rac'h traoù a seurt-se. Ha stumm disoc'h ur lodenn atav. Aveit ur penaos un distagadur neuze, distagadur ur ger-mell, l'article, article défini. An ar distaget an, an pe ar neuze, standard e glas. Ha mod Bro-Gwened un eur e roz. Neuze aveit un dra seurt-se ulet-hui, ivez distaget gant ar vugale en doare standard. Gozit gant an holl. Nemet unan e-se farsus eo, Chaperek. Met atav neuze an distagadur standard a zo e kemer plas brezhoneg ar vro a-benn ar fin. Pere zo ar hag ur, na kal na bras an diforc'h memes tra. Neuze faot a deuet bere bon a-stal. Un eil tra a-hend-arall ur penaos ur liester ou pe ou pe ou. Hag amañ e welet emañ ar c'hontrel penaos ouian ket da e welet mat neuze. Breton local, Vantes standard, breton standard, erreur, influence du français. Neuze Iroz amañ per a vez klevet gozig gant an holl e ur un distagadur a c'hell bout termenet èl brezhoneg Bro-Gwened standard, ma karet. Da lâret eo liv ar vro a chom memes tra. Pa vez sellet doc'h un holl dasorc'h evel-se, setu pezh a vez klevet neuze war hein, artikl morfem pluriel èl pezh zo bet lakaet diaraok. Hag àr-lerc'h neuze aveit treuz-so e e vo kentoc'h farioù a vo klevet. Hag amañ aveit ur ZH emañ kentoc'h traoù misket gant gerioù a vo distaget get ur Z, re 'rall get un H. Hag aveit ur tcheutcheu emañ kentoc'h ur mod Bro-Gwened a vez klevet memes tra. Da lâret eo, pec'h a vez klevet e gwirionez a-bar ar c'hlas-mañ, n'eo ket ur brezhoneg standard e kemer plas brezhoneg ar vro, met kentoc'h un dra misket. Èl-se gant pec'hioù hag ur vro ha pec'hioù standard misket èl-se hag e krouiñ ur brezhoneg nevez, en ur mod. Puis brezhoneg standard gant blaz Bro-Gwened, en ur mod. Hag setu neuze daolenn all aveit ur penaos ur prosodier da lâret eo son ur frazenn dre vras. Ha petra zo anat dre an dra-se neuze influence du français amañ hein, e roz sklaer da lâret eo sell vuioc'h, sell hiroc'h ur frazenn all neuze, sell vuioc'h ivez klevet levezon ur galleg ar distagadur. Pa vez gerioù div silabenn hepken ivez distaget penaos gwelloc'h. Neuze un doare da penaos da d'ober ur sintezenn hag an traoù-se eo an dra-se neuze. Gant ur frazenn-se a zo bet goulennet gant ar vugale lenn. E c'heller kaout un distagadur standard, neuze dre vras, lazhet eo bet ar gouloù, evel-se. Brezhoneg ar vro a zo kentoc'h lazhet ar gouloù. Chañjañ. Ha Bro-Gwened standard dre vras a zo lakaet eo bet ar goulaou dre vras. Ha neuze un nebeud diforc'hioù a zo etre an daou amañ met un nebeud a-walc'h memes tra. Neuze lazhet eo bet ar gouloù, an dra-se zo aes evidoc'h. Lakaet eo bet ar goulaou. Pi lâret eo bet ar goloù. Dre vras an dra-se. Neuze un taol-mouezh ar silabenn da vezañ bon vo tu displegañ a ra an traoù. Ha petra zo bet produet neuze get ar vugale? Neuze amañ e vefe mat selaou doc'h ar c'hrouadur, met setu unan da skouer he doa lennet an traoù evel-se. Da lâret eo lâret eo bet ar gouloù. Tra bennak evel-se. Da lâret eo pa vez dre vras an dra-se zo gwir aveit rar an traoù, dre vras ur pezh a vez klevet ar muiañ eo ur sort ventez standard evel-se, brezhoneg bro-Gwened standard, hag ur wech an amzer ur penaos monet da dutuiñ traoù doc'htu ur brezhoneg standard, pe doc'htu ur brezhoneg ur vro a-hend-all, revez ur pec'hioù, revez ur girioù, ma karet. Hag oc'hpenn, farioù, farioù penaos dre levezon ur skritur, penaos e skrivet eo neuze penaos n'eo ket bet disket gant ar c'hrouadur-se, distagañ e a-feson. Pe a-hend-all, lâret eo an dra-se gozet an holl ou distagañ d'un T, pe a zo ur fari amañ quoi, ma karet. Hag ur wech diskoaet an traoù evel-se, e c'heller kompren un tammig gwell penaos emañ an traoù. N'eo ket ur miskaj hiziv, n'eo ket ur n'eo ket ur brezhoneg standard tamm ur bed e kemer plas neuze e vougain brezhoneg ar vro met kentoc'h un dra miskad èl-se quoi. Hag setu ur mod arall war da ziskouez penaos emañ an traoù en distagadur Neuze traoù levezonat get ar galleg, farioù met ar vugale a zo bugale hag ar penn-chemin-se emañ gallegerion ar penn-chemin-se. Neuze normal eo kaout penaos traoù levezonat gant ar galleg ha n'eo ket abalamour m'emañ levezonat gant ar galleg pi m'emañ distag fall na vez ket komprenus a-hend-arall. Neuze an traoù a c'hell bout komprenet memes tra gant an dud. Met marse e c'hell bout diaes da gompren, dreist-holl pa vez standard a-hend-arall dre vras ez un drederenn hepken. Un distagadur diarter hepken hag a vez penaos hag a vez aes da gompren aveit tud ar vro. Neuze an dra-se zo un tammig dañjerus ker aze penaos ur ur penaos un tud un dud kour a-vras a glev ar vugale e komz èl-se a c'hell soñjal ba brezhoneg ur skol a zo gwell neuze ur bro ne gomprenan ket aze e c'heller kompren peurrek ez kement a gudennoù darempredañ etre an dud kour hag ar vugale. Peogwir n'eo ket ar memes brezhoneg, ba ya, setu roudoù a chom hag ur brezhoneg orin, met memes tra ez traoù a chañja memes tra. Hag penaos an dud kour a c'hell bout techet da soñjal ba brezhoneg ur skol a zo gwell a vez kanini ha ur brezhoneg a gomzamp-ni a zo fall. Setu, hag emañ ret komz èl-se. Ker un dud kour, ba n'int ket bet stummet àr ur brezhoneg, ha neuze penaos ne gomprenant ket avete an dra-se zo farioù ha farioù ha farioù quoi. N'int ket gwech da gompren quoi, an dra-se. Setu aveit ur lodenn gentañ. Àr-lerc'h aveit ur yec'hadur.